Tambah dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya penyakitnya sedang diguna-guna. Ada mbak dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sedang diguna-guna. Ada mbak Lalu kenapa kayak di hilang lain? Nih dengerin makanya. Ada mbak dukun. Ya gue lu sih tak dong. Ada mbak dukun. Nih didengerin makanya nih. Ada mbak dukun. Ada mbak dukun. Ada mbak dukun. Sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Itu kan benar. Tapi komat kami dulu mbak dukun baca mantra. Jangan segelas air putih lalu pasien di itu. Pas banget aku itu. Iya. Gua lagi minum dulu. Oh, itu kayak gua tadi ayo. Ini romanya udah sini aja lagunya ya. Romanya gua disembuh sini. Romanya dia kentolongan ya. Gua romanya Bang, Belum lu udah kenceng gua. Bang aja, Bang Arjuna ini kita romanya disembuh romanya ini. Kagak. Bener ya? Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya penyakitnya diguna-guna. Ada mbak, dukunnya mati, dukunnya mati. Udah ada dukun, dukunnya modal. Salah mulu lu mah. Salah mulu. Lu bilang begitu tuh gua udah bener banget. Ngapain lu ke sono? Maksudnya menghibur masyarakat. Lu kemarin ngapain lu ke sono? Kan lu gampang nyemburnya. Kan kalau disebut kan gua mendek. Ya, makanya lu jauh jadinya. Mau siap-siap disebut aku dengerin. Ya, gua jangan dukun, aku mau jadinya. Hah? Lagu Aku Saudaramu bisa? Hah? Aku Saudaramu. Oh, saudara gua banyak banget. Kini engkau lupa. Emang apa? Ini ada orang kaya sama orang miskin. Orang kaya sama orang miskin. Iya, orang kaya saudaranya Saudaranya susah, susah. minta duit sama orang kaya nggak dikasih. Abangnya kaya. Iya, Minta duit. minta duit nggak dikasih diusir. Jadi lagu. Jadi lagu. Ayo, oke, gua jadi anu. Lu jadi orang miskin nggak pantas jadi orang kaya lu mah. Suwe banget tuh. Lu datang nih kemari, assalamualaikum bang. Assalamualaikum bang. Ya, yang melas, yang Ya, melas. kurang melas gue. Bang, aku datang. Muka lu jelekin nih, muka lu jelekin. Ayo coba. Iya, ayo, coba. Bang, bang, ayo. Kurang jelek. Biar Udah petot pas kurang jelek juga. biar dapet nih, biar dapet karakternya. Kan lu pemain sinetron. Nah, kurang setruk. Bener lu sampai nunggu gua pulang kalau gua stroke. Kan ini mah cuman perang. Ayo, nah. Datang bang. Coba sebentar, bentar. Musiknya gini sih. Teng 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 tong teng teng tong teng teng. Es lilin mah cece ngapa orang sedih dikasih es lilin. Coba, bang, aku datang coba. Bang, aku datang bang. Apa? Aku tidak punya saudara semacam kau. Pergi. Apa kamu? Pergi. Kemana? Tadi gua suruh pergi. Nyanyi. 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 Iya, bilang nyanyi. Begitu gua suruh pergi, lu nyanyi. Oke. Bang, aku datang. Apa? Datang. Siapa kamu? Aku saudaramu gitu. Hah? Aku saudaramu. Aku saudaramu kok. Ya lu ketawa, ya, lu tahu mau ngikut. Lu mah orang susah jangan ketawa. Gitu, oke. Iya. Aku tidak punya saudara semacam kau. Pergi. Ku jual baju celana itu semua demi nyai. Aku kerja jadi kuli demi nyai. Woi, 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 woi. Woi, Udin, Udin. Salah, lu gue ya. Lagunya bukan begitu. Lu gimana? Ingin kau lupa. Ya kalau lupa kan gak bisa nyanyi, orang lupa, lu pakai protes. Lu mah kagak bisa ya? Ya kan lupa. Gua jadi orang miskin dah. Oke. Nah, di baru gua kemplang lu. Di sini nih kalau mau balas nih. Assalamualaikum. Salam. Nah, gini, gini. Hidup itu Jangan pakai dimalas-malasin. enggak. Hidup itu ada orang susah, ada orang kaya. Ada orang kaya yang jahat sama saudaranya, ada orang kaya yang baik sama saudaranya. Ini gila. Lu yang baik. Lu baik. Tadi lu jahat kan? Kan gua bilang bahwa orang kaya enggak semuanya jahat. Ada juga yang iya, lu baik. Ketika gua datang lu ngasih uang gua gitu. Ya tapi perasaan lu kok diusir ya? Kan gua bilang bahwa manusia itu enggak jahat ya baik. Nah, Oke. lu yang baik. Oke. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, tolongin saya, Bang. Apa bisulan? Rusak bisu. Bang, saya nggak punya duit, Bang. Hah? Saya minta pinjam duit, Bang. Ya, parah orang susah. Kan cuma saudara saya abang doang satu-satunya, Bang. Abang yang baik, Bang.